السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم باذن الله غادي نوجدوا واحد الوصفه رائعه نتاع السفنج اللي كيجي في الميكسور وكيجي ساهل اللي جرباتو غادي ما تندمش عليه. يعني شي حاجه اللي غادي تجي ساهله. ومرحبا بكم في لاشين ديالي. اللي ما تشاركتش معايا مرحبا والف مرحبا، وما تنساوش تشاركوا وتخليو لي واحد الكومونتير باش تعطوني يعني لو كوراج باش نزيد لقدام باذن الله. Bonjour les filles, nous allons aujourd'hui nous allons préparer ensemble la recette de sphinx, ce qu'on appelle les beignets. Enfin, c'est des beignets marocains. Je sais pas, nous on l'appelle sphinx et après je sais pas pour les autres. Je pense les Algériens ils l'appellent comme ça et les Tunisiens je sais pas trop. Bienvenue sur ma chaîne. مرحبا بكم كاملين. Aujourd'hui je vais vous donner les ingrédients et puis vous montrer la façon la plus simple qu'on fait et puis c'est réussi à 100%. Alors n'oubliez pas de vous abonner pour m'encourager à vous donner encore plus de recettes faciles et bien sûr réussite à 100%. Donc nous allons commencer bismillah. J'ai simplifié, j'ai vraiment simplifié la recette pour que toute femme ou jeune femme réussisse à cette belle recette. Donc nous avons besoin d'un bol d'eau tiède et un bol et demi de farine, de la levure en poudre. Moi j'ai pris la levure en poudre, mais vous pouvez prendre l'autre, en tout cas la levure pour le pain. Voilà, ce qu'il faut retenir, c'est qu'il faut de la levure pour le pain. Une pincée de sel et j'aurai besoin d'une goutte de jus de citron ou bien du vinaigre, pardon. Voilà, c'est simple. Donc un bol d'eau tiède, un bol et demi de farine, la levure pour le pain et du sel, une goutte de citron. C'est simple comme tout. Alors البنات غادي نسحقوا في السفنج غرفيه ولا زلافه ونص نتاع الفرينه وزلافه ديال الماء دافي. هذا الماء دافي وخصني بطبيعه الحال هذه الخميره نتاع الخبز. انا درت هذه نتاع الحبوب ولكن تقدروا ديروا الاخرى والملحه. هذا الشيء ساهل وكل شيء tout passera au mixeur. Donc c'est une recette au mixeur ou blender. Moi je l'appelle souvent le mixeur, mais en fait non. Bon bref, c'est pas l'essentiel. Voilà, ce qu'il faut savoir, c'est que on va commencer. Bon, je vous parle en premier lieu de la préparation de la pâte, ensuite la cuisson de la pâte, mais on commence par la première étape pour pas vous perturber. Donc voilà, j'ai un bol d'eau tiède. عندي غرفيه ديال الماء يعني دافي غنديرها. ensuite غادي نزيد عليها هاد الخميره. ensuite la levure, à peu près une bonne cuillère de levure pour le pain. وغادي ندير هاد le bol de farine, le premier. Voilà, je verse mon bol de farine. Voilà, donc j'ai laissé le demi-bol, j'ai mis le premier bol au mixeur, le deuxième bol il est ici. Voilà, je le laisse de côté. Ensuite une goutte de citron ou de vinaigre. غندير واحد النقطه ديال يعني العصير نتاع الليمون نتاع الليم ولا ما يعني نخل ou une pincée واحد la pincée de sel. Voilà, une pincée de sel. Donc voilà, j'ai mes ingrédients: un bol de farine, un bol d'eau tiède, la levure, le sel, une goutte de citron. Voilà, et je vais travailler tout ça. Je vais mixer l'ensemble et je reviendrai باذن. Donc عندي هنا غرفيه ديال الفرينه مع غرفيه ديال الماء والخماره المعجونه يعني نتاع الخبز، شويه الملحه وواحد النقطه ديال الليم او الخل اللي عندكم.
وغادي نفوت هادشي كلشي في ميكسور ونرجع معكم باذن الله. Voilà, comme vous voyez, j'ai passé le bol de farine plus le bol d'eau au mixeur. Ça nous donne cette texture. Et je verse tout ça dans un saladier. Voilà. Je verse le tout dans un saladier. Donc, كي تحمط هذاك العناصر ديالي الفارينه مع الماء وداكشي غادي نجيب نديرهم في واحد لو سالادي هكا، وغادي نخدمها غير بلا فورشيت. هاد لا فارين اللي بقات لي هنا غادي نبقى نزيد ونخدمها غير بلا فورشيت بلا ما ندير يديا. Donc voilà le demi bol qui me restait. Je vais pouvoir travailler ma pâte à la fourchette au fur et à mesure. Donc voici voilà, je verse et je travaille en même temps ma pâte. Là elle est encore liquide, mais je travaille au fur et à mesure afin d'obtenir une pâte assez collante qui tient bien, qui est pas trop liquide ni trop épaisse. Donc on continue comme ça de cette façon là. غادي نبقى نضيف لها الفرينه ونخدمها غير بلا فورشيت حتى نحصل على واحد لاباط اللي نقدر نخدمها. يعني ما خصها تجي يعني سائله بزاف وما خصهاش تجي قاصحه بزاف. يعني غادي نبقى هكا نخدم حتى نحصل على واحد لاباط اللي عليه كولونط، وغادي يعني نخدمها هكا، وغادي كي نحصل على لاباط نولي معكم باذن الله. Donc je vais terminer mon bol, enfin mon demi-bol de farine en travaillant bien la pâte qu'avec la fourchette. Et une fois que j'ai tout fini, je vous montre le résultat final. Voilà ma pâte, j'ai bien travaillé ma pâte. Donc voilà ce que ça donne. Ça donne ça, une sorte de pâte collante. Et donc je l'ai travaillé qu'avec la fourchette. Et un et demi de bol de farine, c'est largement suffisant. Donc voilà, j'ai ce qu'il me faut comme pâte. Donc voilà, ça donne ça. شوفوا كتجي على هذا الشيء، كتجي يعني واحد لاباط لي كولونط هكا، وغادي يعني خدمتها غير لا فورشيت وغادي نخليها على جنب. يعني هاد الوصفه راها ساهله وكتجي رائعه. غادي صافي غادي نخليها على جنب وندير لها نغطيها بشي حاجه ونخليها تخمر حتى تطلع ونرجع معاكم. Donc comme je disais, en fait j'ai bien travaillé la pâte qu'avec la fourchette. J'ai obtenu une pâte assez collante, donc ce qui est bien. Ensuite il me reste plus qu'à la couvrir et la laisser se reposer voilà, et puis je reviendrai pour vous montrer la partie cuisson. Donc je couvre le tout et je la laisse de côté pour se reposer une heure, même pas une heure, ouais une heure à peu près. فوالا غادي درتها تخمر وغادي نخليها على جنب ونولي معكم باذن الله باش نوري لكم الطريقه نتاع يعني لا كويسون. كما راكم تشوفوا معايا البنات، لاباط ديالي صافي خمرت ولات على هذا الشكل، يعني طلعت مزيان. دابا ما بقى لي غير لا غادي يعني نديغازيها، نقلع بها الهواء وندير لها ونكورها، وغادي نوري لكم يعني غادي نكورها غادي ندير الزيت في اليد ديالي، ما غاديش ندير الماء. يعني انا باغيه نسهل عليكم، دونك السهوله هي الزيت باش ما تلصق لك. ويعني كل وحده اللي غادي تجرب هاد لا غوسيت تنجح لها، دونك سي بور سا ما بغيتش ندير الماء، نوري لكم بالزيت. Voilà, ma pâte a bien gonflé, je vais la dégazer et je vais utiliser de l'huile pour les mains. Ça colle moins que l'eau. Normalement c'est avec l'eau, mais moi je vous montre la technique la plus simple, c'est avec de l'huile. Donc je vais pouvoir vous montrer comment. Voilà, je prends un peu d'huile, je vais vous montrer, je vais essayer de vous montrer ça. Donc je prends l'huile, je mets dans les deux mains, je commence à la dégazer comme ça. يعني غادي نخوي بها هذاك الشيء ديالها، داك الهواء، كنحصل على هذا الشكل، نبقى ندور وندير معاها باش تشوفوا الطريقه السهله. المهم خص هذيك الهواء ديالها كاع يمشي، نحصلوا على هذا الشكل هكا باش نقسموها بسهوله. هي لاباط ديالها تلصق
على هذا الشكل. غادي نقسمها مرصويات وغادي نولي معاكم. صافي يعني كنحصل على هذا الشكل هكا. ودابا غادي نبقى نهز الكويرات هكا ونديرهم في واحد البلاطو. نهز واحد المرصو على حساب السفنجه، ندير شويه السفنجات شويه كبار، كنحصل على هذا الشكل ونحطها هنا ونزيد. يعني غادي نبقى نستمر هذا الشكل هكا حتى نحصل على السفنجات اللي بغيتهم، يعني او كبار او صغار، وتوجدوهم اكوتي، توجدوهم على واحد البلاطو اخر تكونوا درتو فيه شويه الزيت وتخليوه دو كوتي هكا. يعني نتوما ديروا توجدوه هكا باش تسهل عليكم القضيه. فوالا نخليوهم هكا. انا ندير واحد على حساب واحد 5 تاع السفنجات، يعني غادي يكونوا كبارات. اللي بغات صغير يعني يكونوا صغار نقص بهم على هذا الشكل. فوالا هادي غادي نقدر نقص بها شويه، نزيدها في هادي باش يجيو يعني الحجم كافي كيف. فوالا جي فورمي مي بوتيت بول. كما راكم تشوفوا معايا هاد المقله الصغيره درت فيها شويه تاع الزيت، وهذه درت فيها اكثر، يعني درت جوج مقلات، وحده فيها شويه وحده فيها يعني فيها اكثر. كما راكم تشوفوا معايا عندي يعني غادي نديرها هنا في الاول كي تطلع، كي نشوفها طلعت وتبوقت غادي نردها في المقله الزوجه. Donc je mets 2 poêles à chauffer avec un peu d'huile et là une bonne quantité d'huile. Donc pour commencer je vais la mettre ici, et une fois qu'elle est bien gonflée je la remettrai ici. Voilà, je vais vous montrer en détail. Voilà, donc nous allons commencer à la barakatillah. L'eau elle est bien chaude, l'huile elle est bien chaude, et donc je vais commencer. Je vais mettre de l'huile dans mes mains، ندير الزيت في يديا ونهز معايا وحده، نهز واحد هذيك هلا، وكندير لها هكا وكنشد الوسط ونثقبها على هذا الشكل. وهي نقسمها ونديرها في المقله الاولى كما كنتوا تشوفوا معايا، وغادي نخليها تطلع. لحقاش راها درت لها زيت، ما كثرت لهاش الزيت، غادي نخليها تغونفلا مزيان وردها في المقله الزوجه باش تطلع اكثر. تقدروا ديروا عليها الزيت الا بغيتو، تقدروا تخليوها هكا باش تغونفلا، ولكن في المقله الزوجه غادي تغونفلا اكثر. Donc je l'ai passé à la première poêle, elle est en train de gonfler doucement. Ensuite je vais pouvoir la mettre dans la deuxième pour qu'elle gonfle encore mieux et puis finir sa cuisson. Voilà, ça nous donne ça, comme vous voyez elle gonfle bien là. Donc je prends et hop, je vais la mettre là. Voilà, et là elle va finir sa cuisson. كما راكم تشوفوا معايا كتبقى هنايا ونقلبوها. ولكن تشوفوها طابت بالتحت قلبوها على هذا الشكل. وغادي نعاود نستمر هكا مع الاخرين. ثاني نجيب معكم وحده اخرى، نجيب وحده هكا كما راكم تشوفوا معايا، نهزها ندير لها هكا، نشدها في الوسط نقسمها وغادي نمشيها هكا ونحطها في المقله. فوالا كما راكم تشوفوا معايا غادي نستمر حتى نكمل كل شيء ونولي معكم. وما تنساوش باش تبقاو تقلبوها يعني هكا. فوالا تخليوها هنا تطلع وانسيت ديروها في لا دوزيام، وغادي تبقى تغونفلا لكم وكي تحمر صافي تقدروا توجدوا واحد لي بابيي هكا. كما انا وجدت هاد البابيي ابسوربون، وغادي نهزها ونحطها هنا كما راكم تشوفوا معايا، وغادي نستمر هكا حتى نكمل كل شيء ونولي معكم باذن الله. une fois alors la deuxième pour la deuxième je la prends نديرها هنا et hop. غادي نبقى مستمره هكا حتى نكمل كلشي السفنج ديالي ونرجع معكم.
السفنجه الجوله ديالي هي ها هي ما كتشوفوا. نوريها لكم هكا كيجي مغونفلي، كيجي على هذا الشكل. فوالا كما كتشوفوا، ونديروها في البابي ابسوربون كما راكم تشوفوا معايا. السفنج ديالي وجد كيجي على هذا الشكل كما راكم تشوفوا. انا حمرته، كيعجبني يكون محمر هكا. ودرت شي وحدين درت فيهم السكر، شي وحدين ما درت فيهم السكر. كيجي على هذا الشكل. هو السر ديالو هو خص يكون جوج مقلات، وحده فيها شويه تاع الزيت والاخرى فيها اكثر، وكيجي على هذا الشكل. وتاكلوه بالصحه والهنا، ونتمنى تعجبكم الوصفه وجربوها. غنوري لكم يعني ها تشوفوا كيفاش تجي، باش تعرفوا راه ناجح 100%. غادي نحل لكم وحده باش تعرفوا ما يهز لا زيت لا والو. كيجي شوف ما يعني ما يجي معجن، ما يجي كيجي رائع يعني، وما يشربش كاع الزيت كما راكم تشوفوا معايا. ها هو جا على هذا الشكل. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه وتجربوها، وإلا عجبتكم ما تنساوش بارطاجيو، واللي مازال ما تابوناتش في لاشين ديالي مرحبا بها والف مرحبا، باش نوجدوا هكا الحوايج اللي كيكونوا سهال بشي حاجه بسيطه وكتعطيك شي حاجه كبيره. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه. Bon voilà les filles, comme je disais, en fait le secret c'est d'avoir deux poêles, une avec un peu d'huile et l'autre un peu plus, et ça nous donne ça. On peut mettre du sucre. Moi quelques-unes j'ai mis du sucre, et puis d'autres je les ai laissées comme ça nature. Voilà, ça donne ça, mais vraiment il est léger, il est juste c'est-à-dire il est très très bien, et il absorbe pas l'huile. Et voilà, regardez ce que ça donne. Je peux le... Voilà, j'espère que vous allez aimer. Et pour les filles qui ne sont toujours pas abonnées, abonnez-vous pour plus de recettes faciles. Et là, nous allons préparer pas mal de choses ensemble, faciles. Et n'oubliez pas de vous abonner si vous aimez, partagez. Et puis à la prochaine, bismillah. Allez, salam alaikum.